Selurinn hefur mannsaugu, segir þjóðtrúin, og ekki laust við að við finnum til einhvers konar skyldleika við selinn. Augun eru stór og djúp, svipurinn gáfulegur. Yst á Vatnsnesi eru Illugastaðir, náttúruperla með auðugu fuglalífi og selalátrum. Við förum þangað til að mynda selina. Selir eru forvitnir, sérstaklega ef maður er eitthvað að bauka. Þá koma þeir nær og fylgjast með því sem fram fer. Þótt selurinn skríði upp á land, sjáum við þegar niður er komið að hér er hann á heimavelli. Hann virðist áhugasamur nýjustu gerð GoPro myndavéla og ekki vitund smeykur við gestina. Atferlið minnir svolítið á besta vin mannsins, hundinn. Hér er hnusað og þefað. Kafararnir eru tveir, Sævör Erlendsdóttir með GoPro-vélina og Erlendur með stærri vél. Þótt veðrið sé heldur napurt þennan dag ofan sjávarmáls, finnum við ekki fyrir því hérna niðri. Bjart og fallegt og gott að mynda. Ekki vitum við hvernig á því stendur, en flestir selirnir hafa synt út fyrir skerið sem þarna er, áður en við köfum. En hérna inni á greiningunum hefur þessi ofana fyrir okkur gestunum með kúnstum. Svo klunnalegur sem selurinn er upp á landi, þeim mun fimari er hann ofan í sjónum. Aðeins að hnusa meira og forvitnast. Eitthvað eru þessir gestir krydd í tilveruna. Spennandi þetta gler sem glampar á og loftbólurnar sem stíga upp. Þetta er landselur, en það er önnur tveggja selategunda sem kæpa við Ísland. Hinn er útselurinn, en hingað slæðast líka kampselur, hringanóri, blöðruselur, vöðurselur og rostungur, sem hingað koma úr Norðurhöfum. Af einhverjum orsökum fækkar nú sel við landið, þótt veiði fari minnkandi samkvæmt uppgefnum tölum. Á Vatnsnesi eru nokkur selalátur og þar er líklega auðveldast að sjá seli hér við Ísland. Í leiðinni er fróðlegt og skemmtilegt að líta inn á Selasetri Íslands á Hvammstanga.